Nanti kan. Barusan. Iya, baru. Barusan, Tante. Tadi dia ngobrol dengan Mas Alek, Mas. Dia tuh. Dia panggil lah sudah. Kagek, kagek, Teh, kagek, Teh. Panggil ke lah sudah. Ini ada bukti, jangan lagi ini. Iya, benar, Teh, benar. Alah. Nah. Tengok sini, kawan. Nah. Oh, iya, tahu. Nunduk dia ni. Agek pas dia yang jelas. Ui, kunci T. Langsung dia kuncing itu. Bukannya ini apa? Begembok dak motornya tadi? Dak digembok. Dak gembok kan? Nah, dak gembok. Langsung. Lari dulu dia. Itu yang nganti itu, nganti kunci ni. Ya. Oh, ada kawan itu ya? Nah, awas dulu dia. Nah, cepet. Nah, itulah mukanya, nah. Nah. Nah, ngecek lagi. Cek lagi. Nah, nah. Nah, nah, nah. Zoom ke situ. Coba kamera empat, yang kamera empat. Jingok ke situ, Dek. Ngobrol lagi, ngobrol lagi, Dek. Dak, dak, dak. Yang ngecek stasi tu. Kembali lah lagi. Di depan, depan lagi, depan lagi, Bun. Agek kirim ngan aku, cak aku sempar ke, Gek? Nah, jelas kau. Nah, nah, ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Nah, jelas kau. Nah, selesai. Kirim lah sekta, jingok. Sekta, eh? Kau gaji aku, Dedi, eh? Nah, nak lari dia. Ajalah. Mengkang. Alah, dia mengepuk pala dari belakang. Oh, dak kau gembok pula motor kau ni. Gembok. Aku biasa dak ada yang ngatur. Nah, motor lagi. BG 3499. Ih, motor dia tadi, motor dia. Motornya taruhnya di mana?